Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu menyadi ba tusun ke 20 ensera nyandau Batu Ilau tu kujung ke agi menyadi. Tadi aku udah nganjung tusun ke 19 endang tang nguji amat aku lemai tu nadai ngawa. Ku nganjung menyadi au laban kitai mansi ke tiga hari aku nadai nganjung. Nya alai aku nganjung mega tusun ke 20 ba ensera nyandau Batu Ilau tu. Tusun ke 19 aku ngeleka kita ba sentang tudah Rimau bekengkang enggau Bujang Lang kemali diri empu menyadi. Tudah Bujang Lang nguji iya ngambi ke orang ba menua nya enda saru penemu. Nya alai iya sengaja menyadi mali tubuh diri empu ngambi ke orang ke nya mereti ke jaku ukai semina mensia aja nemu manah ati, jelu mega nemu manah ati. Nya alai meda aka iya. Bujang Lang kemali tubuh diri empu tudah rimau bekengkang lalu mengkechit mega ngagai endur tudah Bujang Lang nya seduai lalu bebali mega menyadi tubuh seduai iya nyerumba kilat lalu mangka nyepar ke menua nya mega ngagai seduai dua nya menyadi. Huh. Ukai main main pengidup Bujang Lang enggau rimau bekengkang tu menyadi nadai ulih kira kitai. Endang segi anak Keling Langit. Nya mah anak Raja Langit menyadi. Nya alai lama agi tubuh seduai mega lalu dibalut bulu, bulu kuning enggau bulu burak. Mata tudah Bujang Lang mega beapi-api menyadi amat tenyemau bebendang dipeda. Mata tudah Bujang Lang. Baka nya mega bulu tudah Rimau Bekengkang. Nyu beperenching mega menyadi. Nyu asai ke dediang ngan api mega ba entang nya lebuh maya bulu Rimau Bekengkang ke ngenyilau ke mata bala orang dia ke meda. No. Adat kenyit magang sida iya. Meda nya baka nya menyadi apo pia ku jaku parai kitai gasak kurang tu. Nya sida ke ba tanah tadi menyadi nyu berumban. Bala sida tajing ke nyintak nyabur nyintak duku diri empu ada berumban nyurut ke diri empu mega menyadi. Orang ke ba tangga lalu mulai diri empu ke atas. Mati kitai gasak ke jelu dua iku nya pia ku jaku. Antu sida tu. Nya alai, rimau dua iku nya tadi dipeda lalu ngenyemak ke diri empu ngagai tudah emparan. Dia emparan lalu bejaku ngagai bala sida nya menyadi semudah sida ke niki ngagai pala tangga enda berani ba tanah nyemak ke diri empu. Nyadi aku enggai enda mutus ke utai tu di tanah laban kami nangi ke diri empu enda disagi niki ke rumah. Enti nitih ka atur, sigi derumah meh ngatur utai. Tang aku enda nyalah kita ba menua tu laban kita kena nemu engka kita seharu enda mega nemu tuju pejalai kami sebuat. Nyadi aku ke besama Emparan Nyabur Sebayan datai ari menua Batang Empelai dada ke indai aku Mayan ke betuai ke Terumah Linting. Nya alai, penatai kedua aku mega ari emperan panggau menua Uncha Manuk Banda Bujang Pegari Tampa Rita. Lalu nyandau Batu Ilau meh ke enggau kita nya diatu, anak Uncha mega. Nya ke digiga kami, nya alai gamal iya sebaka enggau Uncha Manuk Banda. Nya alai. Enti dalam ati kita bisi nyima, tau nurun ke baruh kitu ke tegu tu. Menyadi aku dua iku tu, iya ke burak tu Rimau Belang, iya meh Bujang Lang Bintang Bekebelik Mandang anak Raja Langit, endang Keling Langit tinggi datas din, anak Rani Singkap Miga. Lalu menyadi aku Rimau Bekengkang iya ke bebulu kuning tu. Iya mesapit Bujang Lang ke benama Bujang Rimau Bekengkang. Kendang digaga ditempa Kumang ari menua Panggau Libau Lendat Digiau Jila Isang. Lalu pia mega menyadi aku ke ba belakang nyin. Iya ke bediri siku nyin. Nya meh Bujang Kijang Labang anak Laja Lo Mua ke ditemu di Kampung Puang. Kendang bebulu labang bebulu kijang. Jelai mega iya tampak rita begulai enggau mensia belama-lama iya di baruh dunya. Nya alai menyadi aku ke siku nyin. Iya kendang mega begiga ke menua diri empu. Iya mejinggau endang segi manuk sabung kayau laja lalu mua. Penatai jinggau ngagai menua tu, iya ka ngiga pendiau diri empu ka ngiga tusut, ka ngiga kelesak, ka ngiga indai, ka ngiga apai, ka ngiga aki, ka ngiga ini iya. Engka meh menua tu menua jinggau laja lalu mua. Nya meh penatai kami ke ditu. Ngambi ka aku kena saru, ngambi ka aku kena salah tujah jaku, nyamai aku madah ka kita ba menua tu. Enda aku belama iya madah ka jaku tu ngagai kita, ngambi terumpas diringkas ka aku. Kami tu mau uchu Kumang ari Panggau Libau, lendat di Biau Jila Isang. Lalu kami tu mega peturun Purih Pantih. Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai penatai kami endang ngemai pesan ngemai danji ari menua Panggau Libau ngambika pendiau enggau pejalai kami ulih digaga dikereja kami enggau lantang enggau meruan. Nya alai bala ba rumah panjai tu aku meda. Siku tuai kita ditu ngena ujak ketapu ke diberi ari menua Panggau Libau iya nya diberi uncha manuk banda Bujang Pegari Tampak Rita. Nya kelai ba pala dinya iya endang ditemu aku endang dipeda kami. Ngambika kita nemu sapa kami tu ngambi kita enda saru. Aku enda pedis ati taja kita ngipa beketu. Nya tanda kita ketaluk ke menua. Aku mega gaga laban kita udah ngetanka anak uncha manuk banda ngena chara kita ke endang amat patut. Endang amat sikar kita menua tu. Enda rugi meh kita ditulung enggau menua Panggau Libau, Lendat Dibiau Jilai Isang, ngicha ke menua kita tu ila endang tampak tebilang pegari nama dikingat ke orang belama-lama. Nya meh menyadi ninga jaku orang ke bebatang ke munyi nya. Ta da ngenung mega tudah nama nya tadi Manang Juyuk laban iya kala ngagai menua Tuai Rumah Linting. Utai ke disebut emparan endang amat nyata, endang amat. Pia mega tudah tuai rumah nya tadi berati ke utai ke disebut emparan nyebut utai ke ba ketapu ujak ketapu ke diberi tudah uncha manua banda. Iya segi ngamat ke semua utai nya. Nya alai menyadi. Ada mansang belubah tuai rumah rundang ngamat ke jaku tudah emparan. Iya lalu engkunduk. Udah nya iya lalu murus mua tudah Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang menyadi. Pia mega Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang lalu ngerapat ke tubuh diri empu lalu merap tudah Tuai Rumah Rundang. Seduai iya nemu laban ke tapu Tuai Rumah Rundang madah ke diri empu endang ditulung anak orang Panggau Libau. Nya alai semua dia menyadi lalu Nama nya tadi lalu ngerasuk ke mega semua duku pengayau sida ba sarung. Enda berasai menyadi sida terlalu manjung begugu de menua nya degasak ke panjung orang de menua tu rumah rundang. Ketegal anak orang Panggau Libau ke datai ba menua nya. Lalu tekala nya mega menyadi sida iya lalu belanda napat ke pagar babi sida iya. Lalu betangkap ke babi belang betangkap ke manuk labang. Dikena ngelalu ngeniki ke uchu orang Panggau Libau ke datai ba menua sida iya. Tudah Manang Juyuk iya lalu belanda ke bilik iya kin. Datai iya di bilik menyadi. Iya lalu minching tawak sigi lalu dipangkung iya niti ruai. Ada terantang ke tawak nya tadi iya bepadah ngasuh semua orang iya ke ba nama nya ke ba sadau nurun magang memagang ngenatai kediri memagang mansut kediri laban ke deka nyambut penatai anak orang menua. Panggau Libau ba endur nya. Nya meh menyadi ninga orang ari menua Panggau Libau datai. Nya orang ke ba sadau ti tekenyit meh magang. Lalu mandang ke diri empu mega sida iya pansut keruai ada berintai mega menyadi. Udah nya tuai rumah rundang lalu bejaku enggau bala sida emparan, Anak guai niki igat anak guai niki anak. Laban kita endang basa kami endang sigi danti penatai kita. Udah aki gumba Raja Genali bejaku enggau kami empelama Jinggau Laja Lomoa deka datai ba menua kami ditu. Lalu di Igat Jinggau, kitu Igat Jinggau. Kami menua tu endang lalu ke penatai di. Pia ku jaku tu rumah rundang ngagai bala orang nya. Nya alai sida ke rumah panjai lalu beradu sida iya menyadi. Ada masuk ngepan diri empu endang ngitah ke diri empu baka ka nyambut pendiau orang ka pansut dara Tanju da menyadi baka ka begawai. Nyambut penatai bala anak orang Panggau Libau pia da ku jaku. Semua piring ading da pansut ke memagang babi mega baka nya dengkah di kaki tangga. Ba sapa pas kita patut mancha tu pia ku jaku. Ukai orang bukai patut mancha tu. Sigi di iya mancha tau. Pia ku sida iya madah ngagai tudah emparan. Nya emparan berati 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 ke semua utai. Laban iya ingat kaki Raja Genali menyadi ingat kita kala emparan suba emparan nyandau enggau benang mas nurun ke dalam ai kin ngelawa menua Raja Genali. Iya ngelala Aki Gumba da kelala iya. Enti Aki Gumba udah madahka orang nya nang nganti penatai Jinggau, reti nya Jinggau tau manchak babi nya. Laban Jinggau ke danti, pia ku jaku. Nya meh tudah emparan lalu nyurut diri empu. Iya lalu nelai tudah Jinggau. Di tau manchak babi nya. Ke tanda, Raja Genali udah madah ke ti patut manchak nya. Enda ibuh aku. Bisi utai patut aku, bisi utai enda patut aku. Pia deka tudah emparan, bejaku enggau Jinggau menyadi. Nya meh Jinggau nya baka orang ke beli-beli. Nadai Jinggau nya nemu utai. Iya enda meh nemu nama kebuah baka nya. Kai kala datai ba menua nya. Nya meh menyadi bala orang ke datai magang-magang ngagai pala tangga ka berati ke tubuh lima nya. Nyadi rimau bekengkang enggau Bujang Lang udah mali diri empu menyadi mulai ke tubuh diri empu. Apu amat sigat tuai ku pia ku jaku. Huh. Tusah ka nyebut. Nya alai menyadi lebuh tudah nama nya. Tudah Jinggau ke megai sangkuh deka manchak babi nya kenu ku jerita. Peda da menyadi ada bekeberai ujan nyala ari langit nyin. Nya. Keberai ujan nyala nya kenu ku jerita. Ke depeda sida mega menyadai menyadi ada tepambar kilat mangka ke menua nya diserumba ke ujan nyala nyelai amat. Lalu maya nya mega menyadi dipeda tubuh dua iku ada terebai ngelayang ari langit tinggi baka burung-burung ngagai menua nya. Nya alai diserumba ke mega enggau panjung bala sida tubuh lima nya enggau sida nya serumah mega menyadi tawak lalu dipangkung bala sida nyedia ada diterantang ke mega menyadi. Ari jauh, siti jaku ke ari langit nyin ke benung terebai lalu munyi tu didinga sida iya. Anak aku Jinggau. Tu meh menua adi anak. Lalu diatu aku enggai enda madah ke orang ba menua tu. Penatai di pengada di segi ba menua tu. Nya alai ke sehari tu anak aku deka nerengkah nerebai ke diri empu ari menua Panggau Libau ngagai menua tu laban aku ka madah ke jaku pesan jaku tangkan ngagai kita da menua tu. Nya alai ke sehari tu dei anak ku Jinggau. Udah ngenatai kediri empu ba menua tu. Udah ngapus mega peraga mati kena manah sekumbang ke dikandung ke indai di suba. Nya alai Jinggau. Nya maki di Manang Juyuk. Kendang aki di kenempu di darah ari anak mensia. Iya maki embuh di. Lalu anak aku Jinggau, indai di mega bisi ditu. Nya alai ngarap ke di anak diau meh di ditu ila. Diau nyamai, diau lantang seduai Serinau ba menua tu, ba rumah panjai tu. Ngagai kita ba rumah panjai tu, taja aku enda ngerekah kaki aku ditanju di tanah kita menua tu taja aku agi begitang terebai ngelayang. Semina jaku aku ke ulih didinga kita, aku madah kediri empu aku melaja lau mua. Ngambi kita nemu ngingat ke tu belama-lama. Nya meh menyadi ada ngapu mega orang ninga orang nya madah kediri empu laja ari menua Panggau Libau. Tentu meh nya laja enggau bini iya Lulong ke benung nerebai ngelayang kediri empu menyadi taja enda terengkah. Ninga orang ke munyi bejaku baka nya depeda ada lu belanda menyadi tubuh indu siku ke pansut ari bilik. Tudah Manang Juyuk. Ketegal iya ke ninga jaku ke inggar amat ari langit. Belanda iya laban ninga orang ke nyebut bisi nama Jinggau. Pelanda indu nya ngemai seribu reti, ngemai seribu macham cherita dalam pengidup iya. Iya lalu ngenatai kediri empu ngagai pala tangga maya nya menyadi. Enda salah. Endang segi enda salah. Anak aku ji enggau baru datai di igat. Sigi enda salah igat. Tu meh menua tua anak. Menua ke enda kala ditiki di dalam umur di. Ari suba ari di dikandung ka aku. Ke dasuh kitai serumah debuai. Tang aku enda muai di anak. Tu meh kebuah aku enda kala ngemai di ngagai menua tu. Laban laban aku ka ke danji di empu. Ngenatai ke diri empu niki ke diri empu ngagai endur tu. Nya alai anak aku ji enggau. Peda manah. Peda semua utai. Tu meh pengidup aku. Tu meh bala kitai. Sida iya muru aku suba anak. Sida iya ngasuh muai ukai ketegal sida jai. Tang ketegal sida iya bisi adat, bisi atur dalam pengidup. Tang laban aku nemu. Nya alai, ke sehari tu enda ibuh aku nyerita madah ke semua utai ngagai kitai serumah. Tu manah aku suba ke dikandung ka aku. Ke dasuh kita buai aku, tang aku enda muai iya. Laban aku nemu, aku ukai ngandung ngampang. Aku nadai betubuh enggau orang bukai. Diatu kita meda enggau mata kita sapa orang ke ba tubuh aku suba. Nya alai pedis aku ka madahka semua utai. Pia mega agi aku manang nyuyuk. Aku minta ampun agi laban apai enggau indai ku parai ketegal semua utai tu. Nya ichit dih nya agi. Ichit ari telesak darah aku. Terima meh agi. Suba bebendar dih bemalu ketegal semua utai tu. Panjak meh babi nya anak. Banchak babi nya ngambi sida nemu pemesai darah dih ngambi sida nemu tuju guna diada ke menua tu. Tu maya iya anak. Nya meh menyadi tekala nya mega tudah Jinggau ke ninga jaku indai laban indai dikelala iya menyadi. Tada manjung tudah Jinggau. Enggau kelembung mega lima iku orang Panggau iya lalu manchak babi belang ba kaki tangga menyadi peda adan sambur. Darah nya lalu nyepar mega darah nya kenu ku jerita ngagai semua orang ke dia. Peranchit darah nya meh magang menyadi. Maya nya mega hari endang sigi agi ujan nyala nadai ulih tagang-tagang. Ngenanda ke Jinggau udah datai ba menua iya di Munggu Tekong. Nya alai maya nya mega menyadi tudah nyandau Batu Ilau. Iya berasai mega dipeda engkebut dibilik din tang maya nya nadai orang nguan iya dibilik. Nganti kitai nyambung menyadi kitai ka nemu nama pendiau nyandau. Mupuk dulu aku. Terima kasih.